Salam sejahtera di hita salutna damang dainam nenolongan di bagas satuata Yesus Kristus. Salam sehat di batama na totong madungani jalamang rupi hita. Damang dainam tapasadaruhat tamartanya kita. Damai ni debata na sumurung siyan saluhuk roha. Ima mangaramo tiati-ati do pikramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Damang dainang hata ni debata na sartu hita dia pala partikenon dienek mai sian buku 2 Samuel bidu 22 mamuka mai sian naya sada masohok mai sa tuaya pitu o mahata di Tuhan tapai tiup ma di bagatan ruhat tabi. Dungi dia tahun si Daud ma tu Jehuba akahata ni deon. Diari dungna pinalua ni Jehuba ibana sentangan ni salu musuna. Do sentangan ni si Saul. Ni nama Jehuba do duluk batu diau. Doho ha porusakku. Jala si palua. Debatado partano batuakku. Marhaposan tu ibana doau. Lobu-lobuku doho taduk ni partuaku. Parodingon dingakku doha porusakku. Si partupak diau. Ibana palua au siat uhum gugu. Saya pajojo de Jehuba. Na tamasi pujioni jadi malua maau senaka musuhku dunga pola dihaliangi akka obak ni hamatian nau akka sungai ni hajahaton manunggot yau dunga pola dihaliangi akka rate ni banua torwau dilukupi akka jorgong ni hamatian yau. Jadi dinatar gogotiang hujodo Jehuba jala hupagiar anggukku tu debataku. Jadi ditangan ibana suaraki sian jorona jala tolhas angguki tu pinggolna ido yang usahatnya. Damang dainang nenolonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus. Somalla di bagasan parngoluanon adong 2 rumang ni jolma na muratadam. Na parjulu mai molo burju serek maroha dengan parangena sudidu madadam. Alai na paduahon rumang ni jolma na muratadam ima molo jukat parema takkan dak adok seret niroha tong dumuratan dam. Nomor 8 seseorang kita kenal itu lewat karakternya. Nah damang dena nalong di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Sudena kita jelmana porsia tung maseta kasdo manada taringo tu hadirion di si Raja Daud. Sadaraja nabotor, sadaraja nasitong, sadaraja namalo, talumobi malo, marede, mamuji pasangapod debat. Alin ini udah magdainang di buku Nabadiata di padan narubi secara khusus. 5 buku perpasalmen. Takas dodisi hampir 80% saluh na pasalmeni akka ede puji-pujian. Na pinasa ni si Raja Dapi songon tadaha mulate di ibana. Di saluh padonganio panogun ni dibata di bagasan parngolona. Na damang dena nalongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Si Raja Daud. Takas ibana madada debata. Takas ibana dakola manada maka porsia debata di bagasan akka ngoluna si garupari.
Huria nenolonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Di hatan itu kan lagabe jamita nasa tuhita di apala partikianon. Takas do di doko di juduli perikop ede puji-pujian di sidau ala haluan sian musuh nasudina. Di patupa di patolas jala dipuji si Raja David do debata. Disiala dengan bahasa di debata naung totong di lala ibana. Jala naung paluahon ibana sianaka salut aka musuh. Adong dua rumang ni musuh si Raja David di bagasan terpuk jamitarto. Na parjolo mai Raja Saul na mangiburu tu si Raja Daud. Na naik pamatehon ni si Raja Daud. Na paduahon mai aka bangso na adong di humalian Israel tanlumo bimahalak Filistin. Na totong marporang na naik pamatehon aka bangso ni dibata. Nah, jamita na sa tuhitaon. Sadaete na pinasaan ni si Raja David. Di siala di dongani di bata ibana, di palua di bata ibana. Sianaka musuna. Di bagasan na perjolo. Di hata di Tuhan di dodungi di hata si Daud matu Jehovah. Akahata ni Edeon. Diari dungna pinalua ni Jehovah ibana. Sian tangan ni saluk musuna dok sian tangan ni sisa. Daud menyadari kalau bukan karena pertolongan Tuhan, dia tidak akan mampu lepas dari segala musuhnya. Holak alani asinir rohani debatado na saat di bagasan parngulun na gabibu ibana malua senak kasih tamani. Dak alani guguna, dak alani malona, dak alani siaka sedongan. Di boto si Raja David jala dihapor sa ibana. Ubahay nido takas ibana manada debata jala takas do di pajojor ibana taringot panadaw na to debata. Di bagasan ayat padua di hatan ni Tuhanon. Di do Jehovah do dulu batu niaw do hapurusan. Parjolo imana debata do gabi hapurusan na padua debata do gabi si palu ibana. Patuluan debatado gabi partano batuanna, paupato debatado gabi hapurusan di bagasan parngulunna, palimaho debatado gabi lobu-lobuna, paunopo gabi debatado na mangodihon ni mana, papituhon debatado si partupa di bagasan ibana, jala pawaluhon debatado na gabi patigot di bagasan parngulunna. Ada 8 perkataan yang disampaikan Raja Daud terhadap pengenalannya kepada Tuhan. Nadung di pajojor ibana saluh nai dia jonjokun ibana mamusinang songo dia akka musuna nang mangarongom parngulonna ima di bagasan ayat pa opato do palima. Bakas sampai tuaka ayat pa onopon takas do di sini dong. Di dalam situasi yang sudah sangat mencekam yang tidak mungkin lagi bisa lepas. Di jo ibana ma debata. Pajuun di ibana pataridan haporsyona. Jaladung di jo ibana debata. Gabi diurupi debata ma ibana. Mangadupi akahamauloni. Nada mangdainam. Hobarto jahan nasa tuhita dapala partikianon. Bahasa Indonesia di Tuhan mendengar seruan umatnya di bahasa Batak ditanggung di Batado jojo mulut buat tu maju turpuk jami taon tu bagasa mulut sesenar bohado jolma nama jo di Bata di bagasan parmulot damang dainan nanolong di bagasan tuata Yesus Kristus aru piga-piga hal nanang si para te-ate honota jalas yang honota bakas si tioputa madalani parmulota senhatan itu Tuhan. Na perjulus sahali jolma nama jo di Bata ikut di bagasan hasil Tuhan. Maka Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, sering sekali kehidupan kita sama seperti Raja Daud, penuh pergumulan, penuh dengan kemelut, penuh dengan banyak persoalan. Alai di hatan itu Tuhanon yang dipasah tu kita. Songo dia si Raja David
di bagasan hasitongan do iba nama jo di bata. Maka kita juga salutna kajol manam persia molo tajo di bata ikut di bagasan hasitongan mahita. Dapat tanda songon dia. Unang atongan manako hita alimartangiya. Yang ditanya di bata. Manang mangoto-oto hita alimartangiya. Manang siat pangoto-oto do na dapot ta. Aduk akasi humisi gabita leon ima na dapot siat pangoto-oto yonon ima tu debata tu akadonga baka tado kumsen tu pasuk-pasuk masih leon. Tidak demikian. Orang yang memanggil Tuhan, orang yang berseru kepada Tuhan, dan seruan orang yang didengarkan oleh Tuhan, yaitu seruan orang nang jongjong di bagasan hasil tongan yang dibata. Saluna hita jol mana porsian nunga ditobus Yesus Kristus. Nunga dipasitong debata hita marhite Yesus Kristus. Maka kita semuanya orang yang sudah dibenarkan ikut maju di bata mahita di bagasan hasil tongan. Dan di bagasan akka pangototoyo. Na padua damang dainam senhata di Tuhan yang dipaingot tu hita ganuk marsada-sada. Jol mana maju di bata ikut takas manada di bata. On ikut tinamang ina. Banyak orang sekarang ini dia menjadi Kristen, dia bergereja, dia mendengarkan firman Tuhan, tapi dia tidak benar-benar mengenal Tuhan di dalam kehidupan. Karena apa? Karena dia menjadi Kristen karena kebetulan, bukan karena pengalaman pribadi. Bertemu dengan Tuhan bukan karena pengalaman rohani. Beriman kepada Tuhan. Alanya na torasna na julu kariste bakariste mana. Tapi Tuhan mau mengatakan kepada kita lewat firman ini sebagaimana Raja Daud, dia benar-benar mengenal Tuhan karena dia punya pengalaman yang begitu luar biasa bersama dengan Tuhan. Dia mengenal Tuhan itu dengan baik. Maka kita juga hita pedamang daina ikut takas mata tada debatana tajowi di bagasan akan ngulutas di ganupare. Nunga dipatari dahon akka buku nabadia taringo hadirion di debata. Nunga dipatolas buku nabadia taringo balgani holong di debata. Na pinaradi na humoko pita marhite iti Yesus Kristus. Ima panadaut tada Soekarno. Ale panadaut takas polin di bagasan hasitongan di debata. Maka orang yang berseru kepada Tuhan, dia mengenal Tuhan yang dia serukan. Ketika dia mengenal Tuhan yang dia panggil, yang dia tempatnya berseru menyampaikan segala pergumulannya, maka yakin dan percayalah seruan kita itu akan didengarkan oleh Tuhan. Namangi damang dainang senhatan di Tuhanon nagawi parpudi lausi piopota julma nama jo di bata ikut di bagasan pos niroha gudang dusun narion artanya gimana lang pos rohana tu tanyang maju di bata ibana lang pos rohana tu di bata ale angguhita maju di bata disiala akka pargumito ni parngolon iko pos dorohata jojutai hatari dan hapor syaut tadoi minggu ex Saudi yang mengatakan dengarkanlah seruan. Maka kita percaya dengan hal itu. Di buku di Matius bidu pitu ayat pitu didok di batado tutu hima sana leonon nado di. Setiap orang yang mencari nama nutuhi dibuka di bata nama jalo di lewat nama ngaluli dapota. Itu janji, itu perkataan Kristus. Dan itu yang harus kita imani. Alini dihita damang dainam. Tayo ma ragam do tutu akka pargumulan akka sitaunon akka naswarsa roha do pikirata di bagasan akka parngoluan. Alay di paingot di bata hita. Totong mahita majo di bata jala pos rohata. Ditangiho di bata do salukna ka jojo dia ka jelma partigor di bagasan haporsya. Amen martanya kita. Moliate Tuhan upasata mituho di paloso kami taruli marhite hiti hata.
Palwasa tamo patugun ha porsion nami. Lamadalani salu akka parangon nami. Tangihon anggo-anggo nami. Tangi jojo nami Tuhan. Ragam akka ha porsion posrohan nami donganam mudohami Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami Tuhan. Amin. Horas madita damang dainang. Salam sehat, salam sejahtera. Tuhan memasuk-masuk kita.